lari dulu. Oi. No. Oi. Tolong. Ado apo? Jam bara hari? Jam? Yo. Jam 15.14. Jam bara? 15.14. 15.14. Ha. Panik den, panik den. 15. 13, 15. Jam sangah bara tu? Sangah 4. Kurang. Oh, kurang. Kurang 15 lah. Iyo, mantap. Oh. Jam bara ni? 15.14. Oh, 15.14. Baiklah dulu, ah. Eh, den panik, Mang. Ha. Ah, sikuang. Ah, yo. Iko buahnyo aneh. Aneh tu buah manggang mah. Pusing den kapalo den. Baa dek si aneh ko. Iko den tanam waktu ketek. Kareh buah mah. Ah, iyo kareh. Kok diampok ka kapalo iko badarah. Bunyi ah. Iyo. Mantap, Mak, batang mangga ko. Ko pasti muncang, cubo. Ayo, mantap. Muncang. Ayo. Waduh, muncang. Ah, dia ado cewek datang. Ah, urang ma? Eh, urang Pewaan nyo. Oh, lai mantap tu. Pendek cewek lah. Amuah. Alah. Lah, barangkek kito. Let's go. Alah, bro. Tu baa lah. Kontak lupo. Aduh, kontak. Alah, dengar lah, Pi. Apo, bro, ndak usak ah. Eh, usak. Mati. Baa nyo? Tu baa lai. Minyak ah, caliak tu dak? Ah, caliak lah. Lamo lah, bro. Buka. Buka ah. Ni pakai teori, bro. Ha, bisa kan? Bisa. Minyak ado nyo, bro? Pak dorong lah, dak? Lah, dorong. Minyak dari bantuang muko, muko. A few moments later. Litak memang dorong, eh? Litak. Litak. Honda usah lah. Mana? Supra. Usah itu. Tunggu idik lah. Lah, kau sudah mata, kalau kau. Iyalah. Dia duduk lah. Dia duduk. Mana duduk? Duduk lah. Dia duduk, duduk. Duduk lah. Duduk lah. Iya lah. Eh, di siko yuang. Mantap. Aduh. Kau yang muda lah. Kawan ang ado rokok? Ado rokok. Rokok sabatang. Dah. Tak minum dah. Tak minum. Alah. Minta lah dorang tadi dah. Mak, ketek je. Yo lah. Itu kawan ang ado rokok ah? Ado rokok ni? Sabatang. Batang je lah. Dia nak iso tu aja dah. Dah ado rokok dah. Mana rokok dah, Bang? Kau rokok ah? Lagi rapi ah. Ah, mana lama? Apolagi sambia minum ko lah. Wah, minuman maha di urang ko. Oh, maha. Bara bali dah. Kalau sangkek zaman den mudo lai, tu murah, yo. Bara, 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 bara. Batang 500, cuma zaman-zaman kini lah mahal sado. Lah turun lah 100, yo. Bara? 100. Ah, cak angko. Ah, batele-tele dah. Eh, dah, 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 dah. Dompet, oi. Dah. Ah, lumayan lah sekian. Ah, rusak ah. Iyo, mantap. Ko salah? Tantu salah. Selesai don deh. Selesai don lah. Ah, bola baliak dah. Baliak. Deh. Ah, baliak dah. Baliak dah. Kontak jo. Eh, kontak lah. Eh, dari tadi dah. Lah, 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 lah. Baik. Baik, Kak. Siapa, Kak? Kirang lah. A few moments later. Ah, bro, langsung baliak deh. Ya, betul lah. Ya. Baliak lu. Ya. Dompet, dompet, dompet. Ah, lumayan lah sekian. Eh, bro. Oi. Ah, apo? Dompet ni, dapek dompet. Di mana? Tadi kan numpang tadi lah. Iyo. Kiro urang tukang ojek tadi. Oh. Dompet tajatuah, dapek dah ni. Ah. Eh, piti caliak lu. Piti lah. Iyo. Kito bagi kan? Kito bagi kan? Wih. Wih. Ah, untuang ko, den ndak ado isok. Ah, den bali ka rokok sabatang. Wah, iyo dak? Agiah den salembar. Salembar? Iyo. Duo lembar ya? Eh, satu yo. Ah, iyo. Salembar, salembar. Ah, iyolah. Nyak ngenek adonyo. Iyo ngenek. Tu alai. Nyo den taram mah, kalau maya lah den nyak andang dak. Ha. Cewek, tang. Cewek? Yo. Urang ma? Living all alone, kinda forgot it's been that long since someone's come. I've been trying so hard, babe, love is strong. And it is not easy to be exactly who I was. Now she's done. Now it's time to try to hang on, 'cause if you think I'm such a happy person, no, you are wrong by saying my laughter is louder than yours. Shut your fucking mouth. No one knows what I feel and what I suffer. No, they don't know. So keep your thoughts and stop assuming that someone is always fun. I keep thinking when my friends let me, I can go insane. Mom was right about that, and now I can't trust again. But I think I don't really need no friends. I'm alone, it's not that bad. Then again, it hurts me so bad, and people just don't know that. Maybe this time I'ma take back what is mine. All the smiles, all the joys, all surround. There will be no more crying. There will be no more trying. This place is I never belong. 'Cause this guy now is gone. If you think I'm such a happy person, no, you are wrong. By saying my laughter is louder than yours, shut your freaking mouth. No one knows what I feel and what I suffer. No, they don't know. So keep your thoughts and stop assuming that someone is always fine.